Shi a hpyen ma ni Egutu kaw na wa, Egutu de Hkanan mungdan e shang wa ai shaloi e, ndai Hkanan mung de shang wa shaloi e, shanhte a Gilgala nga mare kaw du shaloi e, Hkanan mung a nse nai si hpe nnan lu sha ai shani mana muk hpring mat ai. Dai majaw, Gilga mare kaw e Israela masha ni du re shaloi e, Israela masha ni dai kaw du shaloi, Hkanan mung kaw na nse nai si nnan shawng nngai ai hpe lu dan sha na, dai hte mi galaw na, Myen ni hkru yang hkawk hkawk tsun ga i, mi galaw na lu sha ai shani e sumsing lamu na Hkanan hka mana muk tawn kau ya. Ndai mung, ndai Karai Kasang a mungga hta mung, ndai shawng nnan nngai ai nse nai si lam hte seng na tsun da ai hte maren, ya dai ni anhte nang kaw sa, mungga jaw ya nga ai, Noa hpung masha kaji kaba yawng mung, ndai hkungga ndai shawng nnan nngai ai nse nai si a hkungga kumla hpe anhte mu lu hkru re ngu, rai gun lu hpe tsun lu ai. Dan sha dai ni anhte sa jaw sa bang ya ai, ndai hkungga ndai gaw, Chyum laika hte mung, Karai Kasang a mungga hte mung, anhte amyu wunpawng sha ni a hkying ningli hte mung, grai hkrak ai lam re ai hpe mu lu ai. Dai sha n-ga, 1 Korinhtu daw kaba 15, daw kaji 20 hta e, Madu Yesu Hkristu gaw, mungkan masha yawng a si mat ai kaw na nnan hkrung rawt ai, shawng nngai ai nse nai si re, Myen hku nga yang gaw, a-u di daw di, Yesu Hkristu gaw anhte yawng hta na shawng hkrung rawt ai, nnan shawng nngai ai, Karai Kasang a nnan shawng nngai ai nse nai si re, nga na tsun da. Dai hte maren dai ni anhte yawng gaw, Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham sai ni yawng gaw, Yesu Hkristu a hkumhkrang ni re majaw, dai ni anhte nanhte yawng hkra mung shawng nngai ai nse nai si re. Anhte yawng hkra mung, Madu Yesu Hkristu a hkumhkrang ni re hte maren, Yesu shawng nngai ai nse nai si re hte maren, ya anhte namawt sa jaw sa bang ya ni yawng mung, shawng nngai ai nse nai si re, ngu lam hpe, dai ni anhte hkam la let, Karai Kasang a chyeju hpe myit dum let, Yesu Hkristu wudang ntsa hta si hkam ya ai chyeju hpe myit dum let, sa jaw sa bang ya ai. Dai ni nanhte yawng gaw shawng nngai ai nse nai si hkum ni nanhte re ai hte maren, dai ni nanhte shawng nngai ai nse nai si hkum ni sa jaw sa bang ya ai chyeju dum lit ndai gaw, Karai Kasang a man e mung, masha a man e mung, anhte hkying ningli maga hku mada yu yang mung, grai hkap hkrup ai lam re, ngu lam hpe mu lu ai hku re. Dai majaw, ndai sa jaw sa bang ya ai ndai hkungga ni hta Karai Kasang a shaman ai chyeju gaw hpaw n ya hkam la lu ga, ngu na, sara hku na shaman ga tsun ai hku re. Anhte yawng hkra chye hpyi ga. Asak Madu, chyeju Madu Karai Kasang, anhte Wa e, na a mying ningsang chyoi pra nga li ga. Wa Karai Kasang e, nang Madu Karai Kasang gaw shakawn shagrau ging ai Madu re. Nang Wa gaw anhte hpan tawn hpan da ai shani aten kaw na, nang Madu Karai Kasang anhte hpe lu na sha na shang n ga, nang Madu Karai Kasang gaw magam bungli hpe jaw da ai Karai Kasang rai nga ndai. Nang Madu Karai Kasang a chyeju law htam la nga ai law. Wa Karai Kasang e, dai na de anhte Wunzup Rawt Jat nawku hpung chyeju dum poi hta e, nang Madu Karai Kasang na anhte hte rau yu dum yu hkrat let, shang lawm ya nga majaw chyeju shakawn ai. Wa Karai Kasang e, dai ni nang Wa mungga hte maren, hkying ningli hte maren, nang Madu Karai Kasang a shayi shadang sha ni, Madu Yesu Hkristu a marang e, shawng nai ai nsi nai si hkum ni nan sat jaw sat bang yang, ndai chyeju dum hkungga hpe nang Madu Karai Kasang hkap la nna shaman chyeju jaw ya rit, ngu gyit hpyi ga ai. Wa Karai Kasang e, ndai zawn zawn rai nna, nang wa chyeju hpe dum let, shaning tup na chyeju hpe san lu let, ndai zawn zawn rai nna, jaw lu, jaw sha, jaw bang ya ai chyeju dum hkungga ni gaw, nang Madu Karai Kasang a man e manam pyaw ai hkungga tai u ga, nang wa shaman chyeju jaw hkap la nna shaman ya rit, ngu na, anhte hpe ngwi ai hka kau de woi sa wa ai, dai Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta, ndai hkungga ndai hpe ap nawng da ga ai, nhtum nmu ai Karai Kasang, anhte Wa e. Amen. Kaji yang nsam sik, kaba yang ja sawng hpe, n lu lu hkra tam shakut, asak bang ra ai hku, n hkraw n hkying lu nna, hpan amyu myu pra ai, Wunpawng sha ni n sha lu ai, masha yawng a hku, lusha atsam yawng htum ai ma, ngai rai nga nngai. Ngai hpe sha yang, hpang Madu Karai hpe chyeju dum shakawn ai sha ga ai. Tsawra ai nu wa ni e, ngai gaw apawt de gaw pa pa, alap de gaw gra gra, jap ai namchyim rawng ai, shamai shagu bang sha mai ai, shan jahpawt hte hti sha jang, grai mu ai, grai mu ai, ma dai jaw yang ai, lawm n mai. Kahtam hkra ningma hpa si tai ai, shangai kaja shatai ai, ngai hpe sha jang, hpan wa, hpan na hkrai hpe chyeju dum let sha ga law. Nang ngai gaw gumshu rai nngai. Ahpung gaw saw saw, lami gaw law law, alap hta ngu n lu, hpala hte ntsin mu, ngai hpe gaw n tsun shadu nang hpe galaw, jat hte gaw zingri galaw, hpaga rai kaba shatai, hpala shan hta ngai palawng ya nngai, gumshu rai nngai. Ndai hpe sha yang hpan wa hkrai hpe chyeju shakawn na sha ga law. Hpunau ni, ngai hpe masha ni rai tsawra ma ai, shara shagu hta ngai hpe maw sumli hkam la lu nngai. Masha hpe myit shapyaw ya lu ai, atsam galai ngai hpe jaw ai, ngai yin nan tan galai hpe chyeju dum byin nngai. Ngai hpe maw sumli yau hpan galai hpe chyeju dum mu law. Hpunau ni e, ngai gaw hkai yan du, sha yan mu, mahnang pyaw ai sama, shamai hte n mai hkra, Jinghpaw shamai shagu nga e lawm ya n mai lu. Grau htuk ai gaw, nawhpu shinkra hte le, le ai law. Nbung machyi hpan yawng hpe shamai lu ai, ngai shingtang bai rai nngai. Ngai hpe sha yang, hpan gara hpe chyeju dum mu law. Hpunau ni e, ndai gaw yang hku re. Anhte hpung up jan a mying gaw Ali, nye mying gaw Lashi Rup, nsen rim shachyen Rup. Ram nu gaw hkawn nu, ngai hpe grai hkyit saya nu. Hkaw hkang la nna shachyen ngut, yang yi hpe bai shadut. Ntsa de gaw alap rawng, kata de gaw asi rawng. Shadu sha n yak, shan hte ma shalaw, hka hte ma shapyaw. Dut sha yang joi hte shen, hpaga hku ginlen. Anhte hpung sara hpaw, anhte hpung up hpaw yang malat, hpung sha ni hpe grai chye hak, yang ni hpe ma sha na da, sara jan hpe ma dum ai da. Ewangeli hkawm ai shaloi, num ma marai shi rai. Salang brang rip la langai hkrai, yawng jawm matep saga ai, alu jaw htup matsa hpai, mak gaw maran sai. Hpungtau bawk tawng grai sha ra, original alu jaw she ra. Hpung ningbaw rai ji gumhpraw shaw, shi ja awng bai mari jaw. Ewangeli hkrunglam hta akyu rawng ai ga. Ya, wunzup ma ni yawng hpe mung dwi rut jaw na yu. Ndai lam akyu rawng ai yang yi hpe hpan da ai Karai Kasang hpe, ndai yang yi sha ai Karai Kasang hpe chyeju dum let sha ga law. Alap kaw, Chyum yang hkak, hkai yang na, hkai mu ai ngu na sha yang, n mai, kan bai kaba na dai, myi a nhkun si jaw ai, ngai nhkun si rai nngai. Ngai hpe sha yang, hpa madu a hpe chyeju dum let sha ga. Hpunau ni e, ngai gaw alu gaw rawn ai, lami lamun rawn ai, asi dingyang ai, alap hkun pa ai, nawkyu si rai nngai. Ngai hpe gaw asi di la, kasing htu sha, alap mung kapa htu sha, lusha shagu hta lang mai ai, gat rai hpaga mung shatai, gumhpraw dut galai, ngai hpe sha yang hpan garai hpe chyeju dum let sha ga law. Hpunau ni e, dai gaw maja rai, alap gaw asi si, ahpun gaw akaji. Ngai hpe gaw shamai shagu kaba hku bai, jap htu mung htu sha ai, kaba ni sha yang jap, ma ni sha yang lap, kum ga ngu ga ai, nau sha yang n mai, du la byin la tai, ngai hpe sha yang hpan wa ai hpe chyeju dum let sha ga law. Hpunau ni e, ngai gaw aru gaw hkawn, alap gaw lawt lawt, asi gaw yan yan rai, nsang gaw san san rai. Ngai hpe gaw kawng jang sep hta sha, kanau ntsin hte mung kahkawk sha, gat de gun kagat, gumhpraw galai la, hpan gara mung shamai la di ai kumgyin si rai nngai. Ngai hpe sha yang, hpan garai hpe chyeju dum mu law. Anu a hpunau na ni e, ngai gaw shaba shayi rai nngai law. Sit ai mang ai nsang hpang nga, sha yang mung, nu a hkama de na shaba hpe bai madun lu, du jang manu lu, laban kamat la lu. Sha sha shagu, shaba dap mung n lawm yang n mai, wa la ni nsam she muk rai na tai. Nu num ni hkat de kagat du, hkai kum, mu la hka, nga san na law. Shaba wa, hpan hpa jang ai garai wa, Karai Kasang hpe chyeju dum shakawn na ga law. Hpunau ni e, ngai gaw alap gaw kaba ai, apawt gaw kaba ai, akawp gaw masa ai, makru de sha yang grai hkrup ai, sha sha ten shagu ndai si mai hpe myit dum, mari yang manu maja ai, hpan garai wa hpe chyeju dum. Hpunau ni e, ngai gaw ahpun gaw ja ja, alap gaw masa, yi lam dingdang hkai, shingnyim mu tai, shinglawm de hkai, nai mang makawp ai, asi si kaba, ubat mung she ya, hkai nu a kumla wa, ma chyangai ba ai hpa, hkai nu kasha hpa, kung n kung hkam magra, kung jang daw na, kun hpe dan la, wan hta kabai wa, ma ni jawm ya, du sha yang mung, namchying gai mu, shadu sha yang mung mai, kan n bung n htu ai, yinam da e jahkraw da, hkai nu hpe jahkraw da, yinam da e kapaw sha, asak hpe bau ya ai, lusha kaja, ngai hkai nu rai nngai law, ngai hpe sha yang, hpa madu hpe chyeju dum mu law. Ngai gaw, alap gaw pa pa, aru gaw gra gra, apu gaw jagai nsam, ngai hpe gaw alap hpe shamai shatai, hkrang hkri hkrang yen nga hpan amyu myu mung galaw ma ai, hpak kyaw kyaw sha yang mung grai nyam ai, atum hpe sau manai, asi gaw kaji htum ai dinghkrang rai nga nngai, ngai hpe sha yang hpan garai hpe chyeju dum mu law. Kaw. Karai Kasang a sun htum ai mungga madat hkam la na aten re. Ani na mungga hpe Hpathia hpung wai shara rai nga ai Reverend Gumsha Tu Ja kaw na htawn shalai ya na re, anhte yawng myit masin hkyen lajang let madat hkam la ga law. Yawng ngwi pyaw gara ai, kabu gara ai, chyeju dum poi rai nga u ga law, ngu na shawng nnan shagan ai hku re. Dai ni yawng pyaw ai n rai i? Israela masha ni shakawn ai hku, Haleluya ngu yawng lang na shakawn yu wa. Haleluya! Rai, chyeju kaba sai. Yawng mani sum, nten chyum, lanyin mi, kalang mi sha galaw ai chyeju dum poi rai. Ya ndai chyeju dum poi de seng na, anhte Wunpawng myu sha ni gaw, ji woi ji wa ni a prat kaw na ndai bungli hpe galaw ai. Dai majaw gaw, tinang a magam bungli n mut da du wa ai shaloi, shu la dan la lu ai shaloi, ndai hpe nlung nnan sha ai, ngu na tsun ai. Dai hpe nhpang ba ai ngu na ma na tsun ai. Ya ngai gaw dan e wa dai mi gasawt wa ai majaw chye ai. Anhte hkum ga de nga shaloi nhpang ba ai ngu ai. Nta de mare de n galaw ai law, nu wa ni e. Nanhte yi lawm ga gaw n chye. Gaw bum yi gaw, tinang a yingang gaw, dai shani gaw mare dingsa, nta dingsa, nta gaw wan n ngut sai, n hkut n mawng sai mare de, dai yawng sa, dai majaw kawm mi kawm mang mi gaw, dai gaw, malu masha shadu, kawa la ni, wa ngan ni, mam kabye, ramma ni, kawa pran hkaw lam pungpaw, ma kasha ni gaw, yi hku bum gaw jun htu, pyaw dik ai ten rai sai ndai. Hka nanhte marit ai, ka dai hku pyaw lai wa rai nga. Dai gaw anhte Wunpawng sha ni a, nlung nnan sha ai, nhpang ba ai poi rai sai. Dai shani gaw, tinang galaw da ai, mam a numla hpe galaw ai, ngu ai, ji jaw nat jaw pran mam galaw ai ngu na numla hpe shaga la, nta de woi wa. Dai majaw shani bye la lu ai, run la lu ai mam yawng hkra nta de jawm gun wa, mare yawng tam, dai shi na, dai hku na anhte myu sha ni gaw galaw ai re. Dai majaw gaw, chyeju nlung nnan sha ai ahkying aten hta dum nta masha, kashu kasha, makyin jinghku yawng hpe shana, Israela amyu masha ni hte anhte gaw bung dik ai re, bung dik ai. Dai majaw, Karai Kasang anhte hpe chyeju jaw ya ai gaw, sasana sara kaba ni, ndai sumsing lamu hte matut ai amyu ni rai nga hka, dai gaw, anhte a mana maka, gara amyu hte mung galai n lu ai, Karai Kasang a chyeju nan rai sai. Anhte gaw sumsing lamu hte hpan ningsang chye wa ningchyang ngu ai Karai Kasang hte matut mahkai ni re. Bai na anhte dai ji jaw nat jaw teng kaw na, dai ni Madu a mungga hpe lu la ai hpang, anhte gaw Hkristan tai wa sai. Chyeju dum poi ngu ai bai galaw wa. Hka, masha kaga amyu ni gaw chyeju dum poi nga ai. Galaw ma ni? N mu ga law. Kaga hpunau myen sang ni gaw chyeju dum poi ngu n nga, n galaw ai. Anhte gaw lap lai ai chyeju hpe hkam la na, chyeju dum poi hpe galaw ai re. Dai majaw gaw, Karai Kasang a mungga hte maren dai ni anhte nlung nnan sha ai chyeju dum ai lam hpe galaw nga gaw, anhte hkrai anhte kawat la ai n re ai. Karai Kasang a hkrung ai mungga hta matsun tawn da ai magam amu rai mali ai, tsawra ai nu wa ni e. Ya ngai Chyum laika langai mi hpe hprawng hti na re. Tara Jahprang laika daw kaba 16 kaji 10 hpe shawng hti na. Tara Jahprang laika daw kaba 16 kaji 10 hpe hti na re ai. Dai hta e Karai Kasang hkrung ai mungga hta hpa baw tsun nga ta i? Daw kaba 16 kaji 10 gaw ndai hku nga nga ai. Dai nhtoi hku jang, na a Karai Kasang Yehowa a matu bat sanit ngu ai poi mung galaw na rai nna, na a Karai Kasang Yehowa nang hpe shaman ya ai made hta na, amyu jaw jau kumhpa, mayu jaw jau kumhpa la sa na rai ndai. Mayu ai, mayu jaw jau kumhpa, ndai mayu n re yaw, mayu mung n re, ndai mayu ai ngu ai, galaw mayu ai, tsun mayu ai, jaw mayu ai, myit kaw na paw kapaw pru wa ai hpe tsun ai re. Ndai Myen gaw alu lu, shi hkrai shi pru wa, sharawng awng dik ai hku na pru wa lam hpe shi tsun nga re. Dai majaw, ya ndai gaw e, dai ni anhte ndai chyum mungga hpe yu na, mayu kumhpa lang let rap raw u, ngu na ngai ga baw jaw mayu ai. Mayu kumhpa lang let rap raw u, ngu na ga baw jaw mayu ai re. Shakawn Kungdawn 50 kaji 14 hta, hpa baw tsun da nga ta, ngu ai shaloi, rap raw ai hte seng nna shi tsun nga ai. Shakawn Kungdawn 50 kaji 14 hta, Karai Kasang hpe shakawn kungdawn hkungga jaw u, tsaw htum ai wa hpe na a ga ndat rap raw u. Ndai grai ahkyak ai lam re ai. Tsawra ai nu wa ni e, dai ni anhte chyeju dum poi galaw nga ai, anhte grai kabu gara sai, ndai gaw anhte kanu num ni e, nsi nai si lang nna ga shagawp gawp ai, ramma ni mahkawn shakawn ai lam ni, mahkra ya ndai shawng kaw nga nga ai, la sa ai, ndai hkungga kumhpa ni mahkra gaw Karai Kasang a man de anhte la sa ai lam rai sai. Dai majaw gaw, ya anhte ndai lam ni hte seng nna tinang a asak hkrun lam hta Karai Kasang hpe chyeju dum ai, chyeju shakawn ai. Dai majaw, chyum mungga gaw chyeju, chyeju ngu ai ga si hpe ngai sawk yu ai shaloi, chyeju ngu ai ga si 685 lang tup ngai mu. Chyeju dum ai, chyeju hte seng ai, chyeju htang ai. Dai hku na chyeju ngu ai, chyeju dum ai, chyeju htang ai, chyeju dum hkungga, chyeju hte seng ai ngu ai ga si hpe yu ai shaloi, 685 lang tup mu mada. Dai hta pyi naw jan na re ngu ngai shadu ai, ngai n mu ai rai na re. Dai majaw Karai Kasang a mungga chyeju hte seng ai hpe law law tsun nga. Dai majaw gaw, ndai chyeju dum ai hte seng nna, Israela amyu masha ni hpe Karai Kasang shatsam tawn da ai lam re, matsun tawn da ai matsun maroi re. Pru Mat Wa laika daw kaba 23 kaji 16 hte 17 kaw yu ai shaloi, Israela amyu masha ni hpe Karai Kasang gaw shawng ngai ai nsi nai si poi hpe galaw mu. Dai majaw, nmut tawm ai hpang, nmut tawm wa ai hte galaw na rai madai, shawng ngai ai nsi nai si poi, dai nmut tawm ai hta galaw na rai madai. Dai majaw, kaji 19 hta shawng ngai ai nsi nai si Yehowa nta de la sa lu na rai ndai. Dai gaw kaja htum ai, dai hpe tsun da. Dai majaw, Karai Kasang a man de la sa na matu, kaja htum ai hpe lata, grau htum ai hpe lata na matu, matsun da ai hpe anhte mu lu ai re. Tsawra ai nu wa ni e, Karai Kasang kaw la sa ai anhte gun sa wa ai, Karai Kasang a man de sat jaw ai kumhpa, Chyum laika hta kaja dik ai hpe, dai Yehowa nta de nang la sa lu na ndai. Dai hku tsun. Ndai kaja ai hkungga nawng ai hpe yu ai shaloi, nhpawn hpang ai ka daw kaba 4 kaji 3 hte 4 gaw e, Abela hte Kain a hkungga hpe anhte yawng chye nga ai. Dai gaw shi a aten du nna, ladaw da ai aten du wa ai hte rau sha, Kain hte Abela, Karai Kasang hpe hkungga nawng na matu, Kain mung shi a galaw lu galaw sha, nsi nai si, nai mam hkai mai kaw na shi la sa ai. Dai gaw Kain a kumhpa, Kain la sa gaw, kaja dik ai ngu ai ga si mung n rawng ai. N kaja ai ngu mung n rawng ai. Hpa mung n rawng ai hpe anhte mu ai. Rai tim, kanau Abela a hkungga rai jang gaw, shi sagu bainam rem sha ai, dai kaw na shawng hkrat ai sagu, grau tsawm ai. Dai hta de, dai shawng hkrat ai sagu ni hta na, sau ni hpe mung shi la sa wu ai. Dai shaloi Karai Kasang gaw Abela a hkungga hpe sawn ya wu ai. Anhte mu. Ya dai hpe anhte law law gaw, gara hku tsun nga ma ta, ngu ai shaloi, dai Karai Kasang gaw sai jahkaw ai hpe ra nna, dai Kain gaw sai n hkaw ai majaw, dusat hkungga n lawm ai majaw, n la ya ai, ngu nna mung, sara nkau mi gaw dai hku sharin ya nga ma ai, ngu wa ni? Dai gaw shut ai lam rai na nhte, Karai Kasang gaw dai asai she ngu ai tsun nga n rai. Dai majaw gaw, Abela a hkungga hta shawng hkrat ai, ngu ai, shawng mai ai hpe Karai Kasang hpe jaw ai, kaja dik ai hpe Karai Kasang hpe jaw ai ngu hpe, anhte atsawm sha myit hkraw lawang hta dum nga ga, dai dum nga ga. Dai majaw gaw, dai asai hkungga ra ai majaw gaw, Kain hpe sagu hkungga Karai Kasang jaw ai, Kain n la ai gaw, dai n re. Chyum laika gaw atsawm sha hti yu ga. Dai majaw, nang hpa rai pawt n ta? Nang kaja ai galaw yang, nang myi man lu na n rai ni? Nang n kaja ai galaw yang, dai yubak gaw na chyinghka lam ai mukun hpung nga ai. Anhte nang ai Jinghpaw laika, Sara kaba Ola Hanson byan ya ai gaw, Greek Hebrew mu yin kaw na byan da ya ai. Rai timung, Myen laika gaw gara hku tsun ai, yit kawng ngu na tsun ya nga ai. Dai majaw, yit kawng n rai nga ai. Ndai gaw anhte n chye na shut ai. Myen hku gaw yit kawng daga wa ma shi e. Rai timung, Jinghpaw laika gaw anhte hti, shi a Hebre mu yin gaw hti yu ai shaloi, yubak gaw dai na chyinghka gaw mukun hpung nga ai. Dai gaw madung re. Dai majaw, Kain a hkungga gaw sai n re majaw, Karai Kasang n sawn ai n re. Shi a asak hkrun lam hta Karai Kasang hpe jaw jau ai gaw, htung hku na aten du wa ai majaw, shi gaw la sa ai hpe lata na n la sa ai ngu hpe, asan sha, mungga anhte mu lu ai re law, tsawra nu wa ni. Dai majaw gaw, kaja dik ai, shawng ngai ai ngu ai sagu hpe la sa ai Abela a hkungga hpe Karai Kasang sawn ya nga ai ngu hpe, dai ni anhte myit dum ga, anhte sharin la ga. Dai majaw gaw, Tara Jahprang laika daw kaba 16 kaji 10 kaw e tsun nga ai, nmut tawng ai shaloi, nang hte na nta masha yawng, Karai Kasang a man de, Karai Kasang hpe, Karai Kasang jaw ya ai hte maren, mayu jaw jau kumhpa la sa lu na rai nga ndai, ngu na matsun ai. Dai majaw, nang hte na nta masha yawng, Karai Kasang nang hpe jaw da sai chyeju law law hta na, nang Karai Kasang a man de mayu jaw jau kumhpa, dai hpe nang la sa na. Yehova Karai Kasang dai hku matsun. Dai majaw, Jaw Jau laika daw ba 23 kaji 21 hta shada da shana nna, dai aten hta chyoi pra ai zuphpawng, Myen hku gaw dama si woi ngu tsun, chyoi pra ai zuphpawng, Karai Kasang a man de shachyoi shapra, zatsan zatsen nna Karai Kasang a man de sit shang ai hpawng rai ma ai, dai ni na ndai. Dai majaw, yawng kashu kasha, kanu kawa, lungta makyin jinghku yawng hpe shaga, nawku hpung masha yawng hpe shana na, Karai Kasang a man de anhte gaw chyoi pra ai hpawng hpe hpawng ai rai nga ai. Ndai lamang, ndai magam bungli hpe Karai Kasang hpa baw tsun ai, dai Jaw Jau laika daw ba 23 kaji 21 hta, ndai gaw nang asak hkrung nga ai shara shagu, tu ai shara shagu, nga ai shara shagu, na shu mashi, shu masha, prat dingsa du hkra, hkan nang nga na tara re. Maigan ga yi galaw ai n nga, gara kaw na n ngut ta? Hpa baw galaw shara nga ta? Nga na re. Anhte ya bang kau gaw, dai ni nang kaw sa hpung masha ni, yi galaw ai n lawm na re. Hkauna galaw ai n lawm na re. Gara kaw n galaw ai. Rai timung, Karai Kasang gaw, nang yi galaw na sha, hkauna galaw na sha, nsi nai si hkai na sha galaw na n tsun ai. Nang asak hkrung nga ai hte yang, nang du ai shara, nang nga ai shara, shara shagu hta nang hkrai galaw ngut, na a amyu matu mara kashu, shu mashi shu masha prat dingsa du hkra, ngu tsun ai. Galoi htum, galoi n htum. Dai majaw prat dingsa hkan nang na matu, Karai Kasang gaw Sina bum e Mawshe a lata kaw jaw da sai re. Dai hpe myit dum na matu Israela amyu masha ni shaning shagu, shaning shagu n galaw ai n nga. Dai majaw Mawshe a lata hta jaw tawn da ai tara hpe Hkanan mung kaw du ai shaloi galaw na matu re. Ni anhte sagu ram wa ngu shara hpa tsun sai. Shanhte Gilgala ngu ai shara kaw du ai shaloi, dai Hkanan mung kaw shanhte wa galaw lu galaw sha. Dai mangai re n ngai ai aten du hkra gaw, Egutu hkrun lam hpa n nga ai, lunggring lungkrang, hpun mung n nga, hpa mung n nga, hka htung mung n nga, hka gawng mung n nga, lui ai mung n nga, marang mung n htu, gade ram hkraw. Dai ni na prat dep ai hkrun lam, mawdaw lam tsawm dik ai mawdaw lam, highway gaw 3800 jan pawt ai shara re. Dai lam pyaw sai, dai ni na prat dep ai mawdaw lam, moi de gara kaw na, mada dat yang sumpraw sana di n chye shara gaw, dai mana muk hte woi wa, hka htung mung nga, hka la nga, hpun mung n du. Dai gaw n-gaw gawk laku ni, ga gwi ni sha nga, du sat ni n lu hkrung ai shara, baw gaw la up masha ni kahten na si taw ai, dai mang hta sha na lang da ni n nga. Anhte shara gaw, Karai Kasang gaw asak jahkrung na woi wa. Dai majaw Hkanan mung de du hkra, Nang bungli galaw ai mung ngai ngai hkra dai ma na majaw sha. Dai majaw shanhte n si nai si mai ai hte rau Karai Kasang hpe htaw matsun tawn da ai. Dai hkrun lam gaw tsun da sai hte maren, mangai ngai ai hte rau Karai Kasang hpe shawng ngai ai n si nai si, mam kaw na la na, n mi htu na, Karai Kasang hpe nawng jau let, Karai Kasang a chyeju hpe shaw. Karai Kasang jaw da ai tara hpe dum lu na matu, dai hpe galaw ai. Dai shani kaw na, mana mung dawm kau ya na, Karai Kasang jaw ai n si nai si, chyeju nnan hte nang asak hkrung lu sai, ngu ai. Dai majaw ya anhte nang kaw wunsin kaw jan nawku hpung hta shang lawm nga ai. Dai ni chyeju dum poi sa nga ai nu wa hpunau ni, kanu kawa ntung npa yawng, ya ndai chyeju dum poi, Karai Kasang anhte hpe chyeju nnan hte bau sai ngu hpe yawng a hkraw lawang hta dum nga ga. Chyeju nnan hte bai bau. Nang hpe du wa na hkying hkawng ai 16 ning tawt chyeju dum poi du hkra, nang hpe chyeju nnan hte bai bau. Ndai Karai Kasang lahtaw hta ai ten rai nga ai. Dai majaw gaw, chyeju dum let shi a man de anhte shang ga. Shakawn Kungdawn 95, kaji 2 hta ndai hku tsun ai. Dai majaw ndai poi gaw Yehowa a chyoi pra ai masat dingsat re ngu ai hpe myit dum nna, shi a kashu kasha ni hpe shakawn na mahkawn mangwi lu na lam hpe, Shakawn Kungdawn sara wa, daw kaba 30 kaji 4 hta tsun ai. Yehowa chyoi pra ai masat dingsat langai mi re. Dai majaw Israela amyu masha ni a chyeju nnan hte bau ai aten rai sai n dai. Dai majaw nang hpe mung chyeju nnan hte kalang bai bau ai. Dai hpe anhte myit dum let shakawn na matu rai nga ai. Dai majaw Yehowa hpe chyeju dum hkungga jaw jau na rai yang, hkap la na hku jaw jau mu, nga na Jaw Jau laika daw kaba 22 kaji 29 hta mung, dai hku bai tsun da ai. Nang Yehowa hpe chyeju dum hkungga jaw na rai yang, hkap la na hku jaw jau u, dai hku tsun sai. Abela hte Kayin a hkungga hpe myit dum yu ga, dai majaw hkap la na hku jaw jau ai lam rai nga ai. Dai majaw Karai Kasang anhte a chyeju dum ai lam hpe hkap la lu na matu gaw, anhte kaja wa nan, myit kraw lawang kaw na kabaw hku wa, mayu ai myit masin hte anhte jaw na, kaja wa nan Karai Kasang hpe shakawn mayu ai, Karai Kasang hpe jaw mayu ai, kaja nan chyeju dum mayu ai, i e kraw kaw na pru wa hte anhte jaw ra mu ai. Dai majaw, masha mu yang tsawm na hku, arawng lu na hku, htung tara hku na anhte galaw ai rai yang, na chyeju dum kumhpa Karai Kasang n sawn la ya na re, tsawra ai nu wa ni. Dai majaw, dai ni lu sa nga ai nu wa hpung masha ni, Karai Kasang a man de la sa ai chyeju kumhpa gaw, Karai Kasang sawn ya u ga, na a kraw lawang kaw na kaja wa nan shakawn mayu dik ai hte, nang la sa ai hkungga rai u ga, ahkyak ai re. Dai majaw gaw, Pru Mat Wa Laika daw kaba 25 kaji 2 hta e, ndai Karai Kasang gaw Mawshe hpe htet ai. Karai Kasang a matu dai chyeju kumhpa hkungga ni hpe la mahkawng da na matu, Mawshe hpe htet ai shaloi, gara hku htet ai? Kam jaw ai myit hte jaw mayu ai masha shagu hta na nang la mahkawng da lu nngai. Ahkyak ai lam ndai. kam jaw ai myit hte jaw mayu ai masha shagu hta na, nang lahkawn zing da na rai nna, n kam jaw ai, jaw mayu ai myit hte n re ai hpe, n la na matu tsun nga, n hkap la na matu tsun nga, dai Mawshe hpe matsun ai. Dai majaw, kam jaw ai myit hte, kaja wa nan jaw mayu ai, kam ai myit hte jaw ai hpe, nang la ga yaw. Dai naw n kam jaw, n kam jaw rai, kabai gaw, dai rai nga, dai hpa tinang shi n kam jaw rai gaw, kumla. Dai majaw, ngai ma dai jaw mayu ai ni na matu, jaw mayu ai myit hte jaw ai ni na sha, mahkawng da ya yaw, ngai dai sha la na rai. Ai, dai, dai. Karai Kasang Mawshe hpe dai hku matsun nga ai. Yehowa kaw kumhpa la sa ai, dai jaw mayu hte la sa ai masha shagu kaw na sha, nang la da u, ngu na, dai hku tsun ai re. Bai na, Pru Ma Wa laika 33 kaji 19 hta, Yehowa a mai kaja hte hpung shingkang hpe shi shapraw dan na ra ai. Dai ni hpe mu na, dai ni hpe chye na, chyeju dum mayu ai wa hpe gaw, Karai Kasang gaw chyeju madun na ra ai. Dai hku bai tsun. Karai Kasang hpe chyeju dum mayu dik ai wa hpe Karai Kasang gaw chyeju bai madun na, chyeju madun na re, n magap kau ya ai, n makoi kau ya ai, Karai Kasang. Dai majaw nang mayu ai sharawng awng ai hte kraw kaw nna, i pru wa. Dai majaw, kalang mi anhte hpe sara kaba hkyen gaw, mungga htawn ai hpe, sara lam mi htawn ai ma na, Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai masha ni gaw kraw kaw na shakawn ga, anhte gaw le aku kaw na, akan kaw na shakawn ga, mahkra rai sai ga re. Dai hku Karai Kasang hpe mayu dik ai, shanglung dik ai hte Karai Kasang gaw e chyeju shakawn ai ni rai ra ai, ngu ai hpe shi tsun nga re. Dai majaw gaw, chyeju dum mayu ai, chyeju dum mayu ai wa hpe gaw, Karai Kasang chyeju chyinghka bai hpaw ya, chyeju bai madun ya, matut na hkam la ga, dai hku na madun ya nga re. Dai majaw gaw, tsawra ai nwa ni e, anhte masha gaw mayu ai ngu ai hpe kadai n lu lai di ai law. Mayu ai ngu hpe lai di na matu grai yak ai, masha gaw grai yak. Galaw mayu ai wa hpe shingdang na grai yak. Tsun mayu ai wa hpe shingdang na grai yak. Jaw mayu ai wa hpe shingdang na grai yak. Dai majaw Karai Kasang a man e, chyeju jaw mayu ai, chyeju shakawn mayu ai, alu jaw mayu ai ni, hkum jaw ngu jang pawt wa ai, dai re. Hpa majaw Karai Kasang gaw jaw mayu ai, shi Karai Kasang a chyeju hpe hkam la taw nga wa, grai jaw sai. Dai majaw, n jaw ai n lu nga, dai majaw jaw mayu ai. Dai majaw, nang hkum jaw nga na pawt, dai majaw mayu ai. Dai majaw gaw, masha gaw galaw mayu ai, tsun mayu ai, sa mayu ai, rai mayu ai, i, law law. Dai majaw mayu ai, mayu ai ngu ai ga si ni hpe anhte yu shaloi, ngai Chyum laika gaw ndai hte seng na yu shaloi gaw, mayu ai ngu ga si 122 lang mu ai. Dai majaw anhte masha gaw ndai mayu ai ngu ai myit hta hka nna she, na a asak hkrup lam gaw mahtai pru wa na re. Mayu ai ngu ai hte, i, de a ntsa gaw hka nna, masha gaw, i, akyu lu la ai, akyu kaba ai, akyu yawm ai, ngu ai, i. Dai majaw na mayu ai a ntsa gaw e shabyin dat ai lam re. Dai majaw n hkru n kaja de sa wa ni mung, dai de mayu nna, dai n hkru ai de du mat. Kaja galaw mayu ai ni, dai kaja galaw majaw, dai bai kaja de du mat wa. I, dai hku, dai majaw na kraw kaw na mayu ai lam gaw, Karai Kasang a man e, mai kaja ai hta mayu ai myit masin hte nang asak hkrung nna, Karai Kasang hpe jaw na matu anhte hpe sharin ya nga re law, tsawra ai num wa ni e. Dai majaw gaw, anhte chyeju lu mayu ai wa hpe Karai Kasang gaw chyeju bai madun ai. Dai majaw chyeju lu mayu ai wa, chyeju dum mayu ai myit hte Karai Kasang gaw sak jaw ra ai. Karai Kasang gaw shachyang ai, dai hpe tsun ai. Mai kaja lu mayu wa, dai mai kaja lam hpe galaw mayu, dai hta nang mai kaja chyeju lu, dai rai sai. Dai majaw Karai Kasang gaw nang jaw ai arung arai hpe Karai Kasang n yu na re, Karai Kasang n htum na re. Dai majaw nang Karai Kasang a man de du wa shaloi, na myit masin hpe Karai Kasang yu nga ai. Na hkungga e kraw kaw na hpe yu nga re. Dai majaw gaw, Mihka laika daw kaba 6 kaji 7 hte 8 kaw e Karai Kasang tsun nga ai. Nang hpe Karai Kasang gaw kaning re hkungga wa hpyi nga ta? Dai Yehowa Karai Kasang gaw sagu lahkying ni hpe ra nga ni? Dai hpe sharawng nga ni? Nang galaw shut ai yubak a majaw, na a nshang hkrat kashu kasha ni a gawng malai manat hkungga nawng na hpe Karai Kasang sharawng na ni? Dai sa tsun nga ai. Dai majaw gaw, latu hkrum ai dumsu Karai Kasang sharawng nga ni? Dai n re ai, dai n re. Dai majaw gaw, Karai Kasang shara nga gaw, hpa baw rai ta, ngu shaloi, mai kaja ai, dinghpring ai, tsawra matsan dum ai hte, Karai Kasang a man e myit nem ai hte hkan sa ai lam hta, kaga nang hpe Karai Kasang n hpyi ai. Dai majaw, dai ni anhte Karai Kasang a man de sa wa shaloi, la sa wa ai lam mahkra gaw, nang sharawng awng ai Karai Kasang a man de kaja wa shadu mayu ai myit masin hte, mai kaja ai, dinghpring ai, tsawra matsan dum ai ngu ai Karai Kasang a man e myit shagrit shanem let shang sa ai hkungga hpe Karai Kasang dat ai. Dai majaw, htaw, anhte mi a kahti galai hti sai, Tara Jahprang laika daw kaba 8 hta tsun da lam hpe yu yu ga. Dai majaw nang hpe Egutu mungdan Hkanan mung du hkra woi wa ai Yehowa Karai Kasang hpe nang malap kau ai kaw n du ga. Dai majaw nang lu sha jang, nang lu bu lu hpun jang, tsawm htap ai nta ni lu rawng jang, nye marai re ai, nye atsam re ai, nye n-gun re ai, ngu nna, nang gumrawng ai hte Yehowa hpe n shut kau u ga, dai tsun nga ai. Dai majaw, dai ni anhte hkam la lu ai lam mahkra, Karai Kasang a man de shagrit shanem let, na a myit masin hkungga hpe Karai Kasang a man de la sa na matu. Nang jaw jaw ai lam mahkra shagrit shanem let, dai Karai Kasang a man de anhte la sa na rai nga mu ai. Dai majaw gaw, tsawra ai nu wa ni e, dai ni na a myit masin hkungga hpe nang sak jaw ai, shawng nai ai nsi nai si, ja gumhpraw sutgan, mahkra gaw Karai Kasang kaw e shagrit shanem let, na a kraw lawang kaw na mayu ai myit masin hkungga hte nang sak jaw ai chyeju lit ni rai u ga. Dai chyeju a ntsa Karai Kasang nang hpe chyeju bai madun ya u ga. Lahkawng hta rap rawt u, rap rawt. Dai majaw anhte gaw, bungli galaw sa wa, asak hkrung lam shaning nnan du wa, Karai Kasang e, dai ni na shaning tup ta nang gaw sin ya. Magam bungli galaw sa wa, Karai Kasang e, nang chyeju hte jahpring ya rit, nang kaja wa nang shaman ya rit. Anhte du sat yam nga lu ai hpung masha kanu kawa ni, sara e, kyu hpyi ya, du sat na matu kyu hpyi ya re. Ndai du sat gaw hpung bai mung ang nawng lu u ga, i, Karai Kasang a matu mung jai lang lu ai du sat yam nga rai u ga, kaja wa naw htam wa jang, hpung a matu mung akyu rawng ai rai u ga, akyu hpyi ya re, hpyi sa, du sat yam nga ni law wa ga. E, ya mi su ai, na dum su yang ya hpung gaw ra, rai htaw ra nga le. Sara e, dum su gaw le machyi la. A shangun gaw ya, yinam tup gaw shangun gaw na ya. Yung, du shai di raw da sa law sara. Di na re. Ai, su wa e, ya. Na, mawdaw hpung gaw, ya hpe hkyak nga na. Aga re e shi na. Ai, ya hpe mani, mani mana gau wa de, hpa gaw byin mat ai kun n chye law, lani shagyin ra nga law. Ya n byin na re shi. Kalang lang anhte dai hku chye ai. Nang rap n raw ai. Rap n raw ai. Dai majaw rap raw ra. Dai majaw ndai rap raw hte seng na anhte kata hkungga gaw e, ya anhte yawng chye, Jinghpaw mungkan yawng chye, Lawpan Zalung. Ba nu, nung seng hku n ngawm, ja hku n ngawm. Ya n nga masai hpung sara marau nja, nang hte sara ba ni chye, sara e, akyu hpyi ya re, ngai ya lung seng maw lung wa na, lung seng maw lung wa na, rai sa. Ngai lung seng awng yang sara hpe sen ke langai. Li ya. Zalung, teng ai saw ni, teng ai sara e. Hkrak sa mi, rai sa, wa re. Tsawm sa shaman dai. Lung wa. Jaw wa lung seng awng. Lung seng awng de, hpa galaw shi, kalang ta hpung sara wa gaw kat yu wa na. Seng ke a jan an de, wa mari la. Sara ngai lung seng awng sai, na a kyu hpyi ya majaw, sara hpe tsun da ai hte maren, ndai sara na seng maw tsaw. Dai ni du hkra, shi myit naw lu taw nga ai, sagu tai taw nga ai. E, langai mi bai tsun ga. Sara e, ya, ja awng jang, sara hpe, manu dan ai lamang ni jaw na re, akyu hpyi ya, ja hkun du hkra akyu sa hpyi ya, awng sai lau ja, nta de de mung na kalang mi gaw san kate kate nga shangun, dai sara wa hpe gaw hpa mung n mari ya, takade awng sha de n mari ya, malap kau ai le, e, malap kau ai, rap n raw ai, rap n raw ai. Hpang jahtum gaw dai grai awng na, bai hkrat ma wa sai, ja nhkun e kaput wa, hpang jahtum gaw, dai, nye ning a pai sup hte sat sup, dai gaw grai, dai hte mung mung byin mat na gaw, shi jahpu ma hte la hkat na sui galaw ga, dai hku byin. Dai gaw rap n raw ai amu re. Nang tsun da sai hte maren galaw ra, Karai Kasang gaw. Karai Kasang e nang ndai shaman ya ret, ngai nang kaw la sa na, nang hpe jaw na gaw, gwi gwi, anhte gaw rap raw gwi ra. Ga shaka gwi hte maren rap raw gwi ra ai. Dai ni nye a asak hkrun lam hpe ngai kachyi mi sakse hkam ga. Nta bungli yawng kyin jawng ma rai nga, pawta gaw hkan ra, hkawn na gaw galaw ra, mare bungli gaw galaw ra, laika mung n lu hti, jawng na sara ni gaw, padu ma mage nai law, taja myit tau mage nai law, ngai lu kau gaw, Allah, malai malai law. Yaw, tsang tsat su ya sit bai rai. Koi. Ha? Dai di mung, Karai Kasang gaw akyu hpyi. Karai Kasang ngai ya laika rai n lu shi ai. Ya tsang tsat su ya sit rai. Ndai tsang tsat su ya sit gaw kalang ta awng jang, ngai na mu ku na. Ngai dai hku Singhkaw. Nye na shawng nna na Bandung gaw, Sagaing Saikyuye Htippan Jawng re. Rai tim, ngai hpe kaja myindawng mage nai bung nga majaw, ngai kam ai Karai Kasang, ngai hpe hkye na re. Dai majaw, nang sha-awng yang na mung n. Dai majaw, ngai dai ni Karai Kasang a man e rap raw ai, ngai magam gun gaw. Dai n-gun yang, ngai hpa wa byin ai. Gaja wa nan awng ai, tsun ya sai. Dai hku rai nga. Dai majaw anhte mung Karai Kasang kaw e gwi gwi anhte gaw ga shaka la gwi ai ni tai na, gaja wa hkam la ai chyeju hpe rap raw ai. Nang rap n raw jang, jam jau na law, n mai law. Anhte kadu kanan sasana gaw, tsang shi awng jang, Karai magam gun na re, nga na akyu mung grai hpyi sa, gaja wa tsang shi mung awng mat sa, kai, hpa mahtum gaw tsang shi awng mat, dap kasu lung, dap kasu du ai hte gaw, dai gaw, gumra kasha pa dam mu ra na gaw, magam n gun sa. Ya, gara hpe mung dai n chye. Dai hku, dai gaw rap n raw ai bungli re. Dai majaw, nu wa ni e, anhte gaja wa nan magam bungli galaw wa shaloi, na asak hkrun lam, Karai Kasang kaw akyu hpyi la lam mahkra hpe, nang hpyi sai hte maren, Karai Kasang hpe bai rap raw u. Ndai aten rai nga ai. Dai ni na chyeju dum ai gaw, Karai Kasang hta shaka da ai chyeju rap raw ai aten re. Dai majaw gaw, Shakawn Kungdawn sara wa dai hpe tsun nga ai. Shakawn Kungdawn 50 i, kaji 14 hta, tsaw htum mai wa hpe na a ga ndat rap raw u, dai hku tsun da. Hpaji Ningli daw kaba 4, kaji 5 hta, daw kaba 5, kaji 4 hta, nang dagam da ai hte maren rap raw u, dai hku tsun ai. Nahum laika daw kaba 1 kaji 15, Yuda e, na a poi galaw u, na a ndat ga rap raw u, ngu na tsun. Ndai hku tsun ga. Dai majaw gaw, tsawra ai wa ni e, Yaku gaw, sumpraw maga de e, shi Hpadan Aram ngu ai mung de, kahpu a chyeju shangun la na hkawm mat wa, mana maka hkrit ra ai hkrun lam, lamu kasa ni hte du hkra gamu hkat ai hkrun lam, matse labye jawng ai hkrun lam, hkrit ra dik ai shara re da, Chyum laika gaw, dai shara ni, dai gaw shi sa mat wa. Karai Kasang e, ngai nye wa a nta de angwi apyaw sha bai du wa ai ten du hkra, ngai lu na sha na, pu na hkawn na, nang ngai hpe hkan bau ya yang, nang nye a Karai Kasang ngai hpe hkan makaw maga ya rai yang, nang jaw ai mahkra hta na, htam shi hta na, htam mi. Htam shi hta na, htam mi. Ngai nang hpe jaw ai. Gwi gwi law. Dai ni anhte gwi ra ai sa. Hpa dai htam shi gaw Karai Kasang gaw singhkaw da ai re. Majoi n rai, shang yu mu nan ngu da rai nga, Chyum laika gaw. Kaga gaw n tsun ai law, ndai gaw tsun ai. Dai majaw Yaku gaw kadai n shangun ai shi. Kadai ma n shangun ai, Karai Kasang ma n tsun ai. I, nang jaw ra yaw ngu na ma n tsun. Rai timung, shi myit kaw nna, nang jaw ai mahkra hta na, htam shi hta na, htam mi ngai nang hpe jaw. Kai, Yaku a asak hkrun lam ga katsa Laban kaw du wa, i, dai hku na, dusat yam na, sagu bai lam, yawng shi na hkrai hkrai rai wa. Kaka re la nga jang, sagu hpung yawng kaka byin wa, a hku, i, Karai Kasang shi hpe chyeju jaw ya, ndai hpe anhte mu lu ai. Dai majaw hkum kaman e sa wa rai nu ai. Tsa Laban gaw, Padan Aram ga de hkum kaman sa wa. Bai wa jang gaw, madu jan da, kashu kasha da, sagu bai lam da, sutgan hte mana maka ra na, shi kawa hpang de bai wa ai. Hkaran ga de shi bai nhtang wa ai. Dai majaw shi wa du ai shaloi, kaja nan nan shi shaka da de maren, Yaku gaw shara shagu, shara shagu, wan nat hkungga nawng ai tawn hkungri hpe shi galaw na, Karai Kasang kaw shi rap raw ai re. Dai majaw dai ni anhte gaw rap raw chye ai ni rai nga ai. Npawt Nhpang laika daw kaba 31 kaji 54 hta mung shi gaw, kaja wa nan e, ndai hkungga nawng ya na matu shi galaw nga ai. 33 kaji 18 kaw na 20 kaw mung, hkam kaja ai hte Hkaran de bai du wa ai majaw, kaja wa dai kaw shi tawn hkungri galaw nga ai. Dai kaw shi tawn hkungri, rap raw ai amu hpe shi galaw. Dai majaw gaw, dai ni anhte lai wa sai ten, law law shaning taw, Karai Kasang kaw anhte akyu hpyi ai, ap nawng da ai, nang bungli hpang wa ai, hpunam hpawng wa ai, mahkra Karai Kasang kaw nang akyu hpyi a. Dai hpe anhte chyeju hkam la sai. Nang hpyi hte maren nang hpe shabyin ya sai hpe dum u, dai rai. Nang hpe shabyin ya sai. Ru yak jam jau tsinyam yawng na nang hpe shalawt dat sai. Dai hpe anhte dum ra ai re. Dai majaw gaw, anhte gaw Karai Kasang a chyeju hpe dum nna rap raw let, shi a arawng hpe shapraw ai ni anhte rai. Dai majaw, Shakawn Kungdawn 50 kaji 23 hta, shakawn kungdawn hkungga jaw ai wa gaw, Yehowa arawng hpe shapraw wa rai nga ai, ngu na tsun ai. Dai majaw gaw, dai ni anhte a chyeju dum ai Karai Kasang hpang de sit sa ai shaloi, anhte a myit masin gaw ahkyak dik ai rai sai. Dai majaw, na myit masin kaw na mayu ai myit hte Karai Kasang kaw, Karai Kasang kaw sa mayu ai, Karai Kasang a mungga hpe madat mayu ai, dai hpe hkam la mayu ai, Karai Kasang a chyeju madat na hkam la mayu ai, na myit masin mayu ai hte sa wa ra ai. Dai hte maren nang hpe Karai Kasang mayu ai, chyeju jaw mayu ai wa hpe Karai Kasang chyeju bai madun sai. Dai shaloi nang Karai Kasang hpe rap raw u. Dai rai nga ai, dai hta. Dai majaw gaw, dai ni anhte a chyeju shakawn ai lam hpe anhte yu yu ga. Ya dai ni anhte ndai gaw ramma ni mahkawn shakawn mat wa, anhte kanu num ni shala mat wa, ya ndai gaw nta, sa wa hpung masha ni mahkra, anhte hpe shaning nna, lai wa sai 2014 chyeju dum koi November shata kaw na, dai ni November shata bai du, laning ni ladu hkum hkra Karai Kasang woi wa. Dai majaw anhte Karai Kasang kaw na chyeju hpa baw hkam la ta? Nang myi hte mu ai chyeju hkam la zawn, myi hte n mu ai chyeju law law anhte lu ai. Ga, dai majaw Karai Kasang a chyeju hpe anhte n mu lu hku mung law law hkam la sai. Dai hpe anhte gaw dum nna, Karai Kasang gaw anhte rap raw chyeju shakawn sha. Lahkawng ngu na hta, yubak mara kaw nna anhte hpe hkye mawai la. Nang hpa kaw hte shadawn lu na i, dai chyeju hpe? Gara hku shadawn lu na? Dai majaw Shakawn Kungdawn sara wa daw kaba 19 hta tsun da ai. Yehowa nang jaw ya ai chyeju gaw nachying wa kaba la nga, ngai kaning dik dang wa na re ta? Anhte n dang wa ai chyeju re, n dang wa ai. Kaji ni mung n dang wa ai. Dai majaw anhte n dang wa ai Karai Kasang a hkye hkrang la ai, Karai Kasang a kashu kasha tai lu ai, Karai Kasang a dinghku masha tai lu ai, dai chyeju hpe anhte myit dum ai. Dai ni anhte chyeju dum ai, chyeju shakawn ai ngu ai, masha ni n lu ai, htunghking ningli hpe anhte lu ai. Dai mung masha ni hta grau ai shakawn ra ai. Dai majaw yawng kabu gara hte anhte shakawn, ndai rai nga ai. Dai majaw nang shani shagu, masum hta shani shagu nang asak hkrung hkawm sa lu ai, nang magam bungli galaw lu ai, nang lu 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 sha ai. Taw nang magam bungli galaw na ja gumhpraw lu ai, dai chyeju ni hpe nang myit dum ra ai. Ndai. Dai majaw gaw, ndai chyeju ni mahkra hpe myit let, mi anhte tsun sai, Karai Kasang a mungga hta matsun da ai, matsun maroi ga ni hpe anhte gaw hkan sa let, dai chyeju dum ai lam hta anhte shang wa ra ai. Dai majaw, myit masin hkumhkrang mahkra hte shang wa na matu re. Myit n lawm ai hkum sha sa lawm ai ni n tai ga. Dai ahkum gaw du, amyit gaw n du re ni na matu, grai ya. Ngai ya hte pat ya ning malam tsun dan sai. Anhte buga gaw, lai lak lak lai lai re ni nga. Yi galaw sha lai. Dai majaw yi gaw lai mi tsa ai. Kalang lang wan leng jawn na mai sa, jahpawt ni re n mu yang sa wa ra ai. Anhte naba kaw na dai, naba mare ni ndai sumkawp mare n daw ndai na, nan nawng jaw ya ngu ai, yi sa wa shi. Jahpawt jau jau mi re n mung sa wa ai. Dai gaw, anhte, ya gaw n nga sai, sanang saw awng ngu wa. Ai, shi gaw, myit gaw yi gaw du mat sai. Nang gaw shi nta gaw hpa galaw rai shi n chye. Myit gaw htaw yi du sai, wat yi de htaw. Nhtoi htoi hte u gyit u tsa gaw, chup sana re majaw gaw, shi dai de hkrai myit. Labu hta bu, labu, u hkrawng langai mi hta bu na sa ma ga. Naba kaw na sa rai, indaw du wa rai hte gaw, dai yi re n du, nhtoi htoi wa sai. Yi du jang gaw, nhtoi sat rai na hkaw rai nga. Nhtoi htoi wa n she, shi labu yu yu, a, lai mi ka ka mung bai rai wa, a sha, ya dai kani re wa wa sai, yu magang n rai magang, yu magang n rai magang. Lahkring gaw lagaw maga de she, ahkyet sit mung bai lawm re wa mung bai rai sa, a ka le. Mare myu ka-ang gaw du mat sai, labu htang bu na mung n mai sai, galai na mung n mai sai, dai hku indaw myu dang dawng lai di na yi sa ra ma ai. Nang gaw tinang myit n lawm ai, gahtup gahtup rai da, n hkyen lajang, hkrang ang nang yi sa ra, jau ra re, hkyen ra ai gaw, hkyen ra ai. N hkyen ai she hpang jahpawt gaw, masawp na bu wa gaw, shi na n rai mat ai, madu jan na, labu ahtet sin awng de jahkrat na bu sa wa gaw. Dai majaw anhte chyeju dum poi, ya, bai du wa na, Christmas bai du wa na, ya shaning nnan bai du wa na, Karai Kasang kaw myit masin shagrit shingnem let, tau hkraw na hkyen lajang let anhte sit shang ra na madu. A langai bai rai sai law, aw langai bai rai sai. Dai mung yi sa wa. Dai majaw yi sa wa, shangpet kaw nhtu langai mi ret de na dawk rai na sui sa mat sai. Gaw yi gaw du, shi yi gaw shawng n du, manang jan na yi gaw du gaw, gumgyin si grai tsawm ai mu. Ga ni ngai na gumgyin gaw, di sha gaw ga le, mai le, mai le. Ga ya anhte, ya yi wa mung garai n du, nhtu mung garai n du rai u ga, a ning nye ngai lawm ma, ngai lawm ma, ngai lawm ma. Ngai shaw yu gaw, gumgyin sa hti la na, gumgyin sek ga ngu na nhtu shaw dat yu, kai la. Asha e. Dai majaw masha gaw myit n lawm sai nga jang dai, i, aman she re, aman she re. Dai majaw ya ndai gaw, du nga ai nu wa hpunau ni e, myit muk na chyeju dum gaw rai ga yaw, jan du wa, nsin sin wa, myit nta de n du ma, i. Dai majaw na myit masin hkumhkrang mahkra, dai Karai Kasang a man e shagrit shingnem let, daw jau shang kau na ni anhte tai wa ai re. Dai majaw Karai Kasang na a hkungga arung arai hpe n yu ai, na a myit masin hpe yu nga ai re. Dai majaw nang gade ram Karai Kasang kaw shagrit shingnem na shang wa sa ta? Nang gade ram hkyen lajang let shang wa sa ta? Na myit masin hta gade ram sharawng ngan ta, gade ram mayu ngan ta, ngu ai hpe Karai Kasang gaw yu nga re. Dai hte sit shang ai ni hpe Karai Kasang matut na, kahtap na, shaman chyeju jaw ai. Dai majaw gaw, dai ni anhte chyeju shakawn ai lam hta, myit masin hkumhkrang mahkra hte, mu lu ai chyeju, n mu lu ai chyeju hpe anhte shakawn ai, rap rau ga. Lahkawng, yubak kaw na hkye hkrang la ai Madu Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai chyeju hpe anhte shakawn ai. Nang bai hkye la sai, nang Karai Kasang a matu, dai Madu Yesu a matu, nang hpa baw sak jaw ai. Nang hpa baw ap ya na ta? Nang hpa baw galaw na ta? Dai gaw langai hpe a dawdan na lam re. Shani shagu na asak hkrun lam hta e sak hkrung lu ai chyeju hpe anhte dum shakawn ra ai. Ja gumhpraw sutgan mahkra nang hpe Karai Kasang jaw da ya sai. Dai hpe hti yu na, Karai Kasang a man de e, shagrit shanem ai myit masin hte mayu kumhpa e lang na, sak jaw daw jau shakawn kungdawn ai ni tai ga law, ngu na, dai ni ndai mungga hte n-gun jaw mayu ai. Dai ni chyeju dum poi hta myit masin hkumhkrang mahkra hte mayu kumhpa hte du sa nga ni yawng gaw, Karai Kasang kaw na mauhpa chyeju, chyeju hpring na wunli lu ai, wundan lu ai, chyeju nnan hta sa lam magu, wa lam manu ai ni, abut wang na ahkat hkrang, ndung u roi re npawt singgawng hkre na galu kaba gan ga ai kashu kasha ni tai sa wa ga law, ngu na ndai hte hte n-gun jaw tsam ai re law, grai chyeju kaba sai. Anhte hpe ngwi ai hka kau de hpe sa wa ai Yesu Hkristu a chyeju hta, Kawa Karai Kasang a tsawra n-gaw n-gai myit hte, dai chyoi pra ai Wenyi a kanam htum ai, nhku mara shachye shachyang, manawn lakawn ai chyeju ni gaw, dai ni ndai nawku htingnu hta sa tsup sa hpawm nga ai, nang Madu Karai Kasang a shayi shajang sha ni, nawng a ntsa, ngwipyaw kabu gara simsa ai gaw, ya kaw na htani htana hpe ntsa, nga nga lu ga law. Amen.